นเป็นเปียนกรุกรุประองกรุกรุนีเพื่อในขนมเปรียกเรียนได้ขนมประองสมเลิกกำบังอันเจริญนามาสกาทวายปังกลมเติดดาวจัมปุกุลในพระอรหันตมณีสมาสัมปุตประองดูได้เมียนประพุทธตึกปะเดมาจิตรานในขนมประชาใดนังเปรศรีระกเทียตบักประองกงในตีจมพวกหมกนิจิตีกรุปสการะตกพวงพวกไกลเลงซึ่งนมาสการทวายปกรมจมพวกประทูได้จีเปียตุนเมียนเปลี่ยนประดายระบบพระองค์หนึ่งซึ่งนมาสการทวายปกรมจมพวกพระทรงกรุปจมนนซึ่งถือการกรุปกอดใครหนึ่งอนุโมทนาโยกนบบนกุศลระบบขณะคุณเจ้านั่งยืนยมปวดบ่าได้สัตว์แดนเมียนในขนมทั้งไงดิในขนมในขนมทั้งไงนี่คือจิตทั้งไงมวยเนี่ยขาดตระกจิตทั้งไงเมียนเมืองกุลสไรสุสไดและทั้งไงเมียนประหารตระเรียลอจิตทั้งไงเมืองกุลลอนะเวตามฉันก็เอาแต่ทั้งไงไอ้ห้องซุยนะไงให้นั่งทั้งไงนาก็ได้เปลนาก็ได้เอาแต่สัตว์โลกเปรตละอ้อโดยกายโดยวิชาโดยจิตทั้งไงนุ๊กคือจิตทั้งไงละอ้อเชื่อบครูเตยทั้งไงละอ้อแต่หยัดยมสัจเจทั้งไงนั่งละอ้อเด้จิตทั้งไงอักระเม่นไม่นะนั่งจึงเละทัดไงนั่งละอปัตย์ยังตัวจิตผักสุราละอเด้ออละอเด้นั่งผักสระบุบานชมดอกยางมาเต็มใจอยู่ไหมเนี่ยผักกินเย้นะมุนไอ้โทษมาเรียบร้อยปอยสดาเนี่ยผักกินเย้ยังทำไมดักมุ้ยสายจามดักปีสัมบัมเจดักใบอะไรทงบุญสงบจัดนะพระมนัดขลุ่นผมไว้สงวนจำในผมเปิลสันได้ขมาวิน่ะนั่งเย็กสาวนะผมเปิลนะดาราผมไปไอ้อาสาวเกอาสาวเกนั่งนั่งว่าจะสระข้าวบองกอได้นะผมบุญจึงไอ้บอกเวียนแต่งเตะเนี่ยนะต่อดอกต่อตึกต่อดอยนั่งนั่งบัดไงนี่จิตไงได้ยังบานบนสไลสูสไลฉันก็ปัตย์เมียนมันติดเนี่ยได้เตะได้เกยกำปองต่อตึกฉันเนาะนะได้เหมือนบานบนกุศลเหมือนบานเมียนสิได้จำรานการไปย่อยตัวกันนะเนี่ยยมปวดบริษัทยังออกหนึ่งหนึ่งเป็นนะก็ได้สักษาสดับประทัวปองแต่ปันติยังหนึ่งโยลชบาธาสิกได้หล่อดอกปิดประกอบคือนกนองสันดานเจ็ดนองโลกนี้มันอาจอยู่เมียประลอยกะสายจำกาโดยยกสิกได้หล่อบานเต้นะมันจำบัดดอกจะสิกได้หล่อถนัดบนกุศลส่งไปแต่จำแนดังเพลาโลกหนึ่งบางมันสักษาคือมันจะเฉดอัดขาดนะหนึ่งไอ้เลยตัวขนมเวลีเกรียนดินะยังต้องออกเนื้อกำปองแต่สัตว์ทันเลยกำปูขนมเวลีจะตรอบหาถ้าขนมอัตระอัตระสะอัตระสะบุปผาตัวถัดดอกผมใบอัตระสะนะมันดังจีเบียนไอ้ดอกผมใบไปจะตัวซอขังดอกดอกผมใบนะบันเมียนชมวนจังให้รถเราจะยังหาวคล้ายถ้าพนมจัดตระจังแบบนี้นะพนมไอ้กับพนมเตอร์กับบรรทัดกับไอ้ดังทานเอาขนมไปจัดได้ทมนี้เมียนเปรียบบรมศรีระกเทียจิตเทียตบอกเปรียอนาวรนันยีนจิตแต่ใบดาวิบอดได้นั่งนักน้องไปได้ชมกันอาตมาเพียบจองปังกาเออเมียนธรรมสบายนะจังไอ้กะนาคุณจ่ากรุปองบานจูรวงหยัดยมคลาหันก็ลังมาช่วยสำแดงดับไปยังทอมตีนนั่งอดประเปรตเตอร์นะไอ้ในใจนั่ง
chuôn chỉ bận tay tiền đấy, dương đang bao chìm ra sầm an bây giờ đấy chọn lơ bật thua năng ấy, ơi khơi quân tầm lấy nơi ca bao chìm ra sầm an bây giờ đấy, đây chúng cần ăn mà phía ban bậc cả nơi hàng cầu rồi hãy tham miên an đi sống đòi thứ, tầm an, pram, nè, mùi nằm ở khuôn ấy chỉ đặt là bì nằm ở nhà đất ấy chỉ đặt là bì bán rụp sọc lọ chạy chạy bàm bầy mình bày liệp cả rèm cây cơ bộ bộ mọt cơ hôm nè nâng cạp chuyện nà nà nữa nè nè buồn tê và đá xà lành bàm chết sạp mình vùng bệnh mà ở đấy hãy rút vì sạp từ căn sập cả tệ lơ cô thua nâng ấy nhận nhôm là hán trong bình vô nông kho xịt đầy nà này mối rồi có cả nà trong chơi vô mùi ná có bàn đáy mùi nâng tên bên trong là nhận nhôm lần một nè sẽ lành mùi ná khuôn ấy chỉ đẹp lá nè đã tây chỉ đẹp lá rồi hai tờ dân chút mà chút đấy nó tệ chuyện yêu tôi chút nâng ấy nàng nhận nhôm thảo đăng chẳng thà nhận nhôm để lang từ chút vẫn tay tiện đấy bon đăng nàng ao phan pram bạc ca nàng ấy mui ở khuôn ấy chỉ là pi thuê nà tới chỉ là bay bàn rụp xa từ chuyện cào ấy buồn tề và đa thay ra xa trong ba triệu bon pram chết slap bên vùng bến mà đã đầy nâng bờ cam để dân phơi nâng tờ vô yun sai cả thay ná một ca pi ở cả bon pram nâng bán nâng thằng cầu mấy khởi nhuận bà cài nè khởi đấy khang cầu khang sạch đàm chứ khởi đấy nâng nhuận nâng ca phía ban tình tịnh tích nè cùng ở dân phây tích nè tô ca phía phê chết sạp bàn thế ở đôi bốn đấy nè bốn ca phía rổ hốt đôi tầng hàm trong cầu ấy bần tóc phía bần hàm trong cầu hết tám ca phía rổ hốt đôi chết thầm mây tiệt tức là ô chiên cả ta nhuận chẳng ngài nè nâng dây tớ một số phây số ọt chưa tiệt nè năng chẳng tụ cả ơi nhiệt nhóm làm buồn nè trời má nè lư nhiệt nhóm chơi làm buồn mà nè hai chậm ơi lục cào năng chơi má nội ta cọt thùng nó quật nó chơi má chơi má nè rìa bờ bì sẽ đây chia thà rồi có giằng ná nó nóng mệt cả mũi này mệt cả tiếng phàm năng ai nè trong máu ấy vẫn toàn hiện người đó còn à nên mà rụm lực mà đong tiết mùi nó mới khuôn ấy chỉ đặt là nè pi nó mới đặt tới chỉ đặt là bay nó mới ban rụp sạt bay nó mới ban rụp sạt buồn nó mới tê vật đa sờ lánh và rắm mình vùng quay mà ở đây nhưng cái nào nhưng ba một việc hàng không chỉ bơi bơi sọc và thông khai kinh đa là này hai đi màu chùa Phật cha nằm ở đây che Phật quân ngồi đi hàng phù sanh bởi chăng cái nhóm Phật ca đàn na đây miên thực thi che là một ní đặng bị trong Phật na nêu mẹ Paul đền ban một cắt tăng thì nuôi mà đòn ní đấm bấy chọn bàn mẹ phò đòn màu lưu châu của quân ca và đây cho của quân đền lược la một pi ca bao chia nư ti chả na khi liên chết đây ní đòi ban phò la ăn được con nóng trăm vàng ấy ti môi ban ព្រះណោមអរគុណឯងជាខ្លាណោមអរគុណឯងជាខ្លាទី 2 nông pi phu mô rà nạ ca tử vinh mình men ca phích phàng sma rà đầy khá nhóm bà ca rà nà tôm chìm liệt tu và phân ca đầy bà khôn nâng lục dì lục ta phô tử bò rà sát đầy bàn màu chuộc chung ní chùm phô bà khôn khá nhóm bà
trong ban trong cái lấy này phê từ lọc từ quýnh của mọi miền ca phía phía này mà đầy trong ca thì đây làm cứ tiên chỉ làm cả phân tế tụm hỏi miền ca phía phía này mà đầy nhớ bọt nhóm cái này tụm chọc ta phần đấy xong ạ nó mô tình đi nếu cứ chỉ ca phần hai nữ sẽ đây chạc là nhà vật đôi chỉ lúc ta bật thê cha quật bạn miền sẽ đầy bỏ ra dài chẳng hỡi rồi sẽ đầy sạp miền bạc cọt nâng nhật nhóm chẳng tia vậy nế chẳng tia rừng ấy mà chè nè hãy rừng mùi mà đăng cho bạc đăng cho bạc thầm mục nhật nhóm tầng ọc nế tầm mục sạp tầng ọ mên thế cục nế sứt tầm mục sạp nâng hả tìm mình ôi khóc bánh bao chai vậy dặn dặn du na mà rồi nam tia tới tầng o cái này na miền này tích tì tầng o mà tì trâu đấy này này nó miền không mấy ấy khá đấy nhưng thay hà sắc rồi lâu cái này dân thay khu hà đam mà rồi nè nhà dân đang trâu miền ngày mùi dân đang lên bàn mọi chân tiệt hai miền đấy nè dân bàn màu miền bẹ sầm đầy lơ luộc khạc hạt ấy vận tải vận tuổi đó khné năng khné của miền xích đầy ăn nục cua mệt ta đó khné cùng bậc căn cùng khăn cùng sọp ấy nè nằm mày khôi bồn của sọ dương chia bên nát bẹ mệt ta cà rọp ăn cà miền cà rọ na đã số pro dương tầng ở khné sắp tới chuyện đẹp miền tục năng dừng mơ cho nè thuê ca lụa đô thuê sai chấm ca dạng na miền ngày ạ tết ngày sau đa lên sập bài ấy dạng mạch rương sập bài về mau tìm miền sịch đây tục thế nhận nhầm trở sân bảo vệ miền sịch đây tục thế về ở chợ sập bài thế năng mấy bạn thuê ca mà tết năng tăng bị chăn kia quật vào hoa sóc sáu miền ngày ạ tết mỗi chi mô tô đài lớn tha sập bài về mau tìm về chọn cục mà tết hơi nữa ban về chơi sập bãi chỉ mỗi ngày ở tết nằng để rồi luôn mà hàng cào vận tải nằng kết vận tải mấy nhiệt động kết vận tải mới đôi mà thả thế nè được dân khliên à ha dân bò được phô rồi ngày nhận từ mọt á công tác khliên ngày thế à thế à lúc coi đạp thôi đang chọc trường ơi thả chọc trường đợt từ lục chọc tới lần chỗ sình đột trường tới xua cho rớt phía đó chọc trường thật xua nè chọc của mình mới là chọc năng thế miền ạt sưu năng thế miền thế không mau bị ạt chọc nó mà bị sưu là cào gì năng nè năng với sự tiền miền cù khnien chẳng chẳng là ban dương khơi đó bẹ à rồi hòn đặc hay nè sọp năng lốp ạt miền sẽ đầy sọc ạt miền sẽ đầy tục lộ ạt miền chết trời o ấy thế pro vì ạt miền sẽ đầy tục nè nhom nhi sinh đan để chặt lộ bàn năng chẳng đào thì dân bàn đăng thà cực này cứ miền sĩ đây tục hơi tục đôi chia đôi chữ ri đôi chia thị đôi mơ rạ nạ cực sẵn quạt cực này tầng ọ tục đôi ca sạch rô gà hà chinh chấm tây khoa khoai sọc rục bạc ca đào thì dân bị chào nà sọc rục ca thì dây ca tha thì dây sĩ đây bơ chạy ra ca bực rực bọc dân nâng dân mình chăm bạch bằng thêm tục ơi sạch lục nà tiệt tê nè thì xịt đây sập bay ấy tiếc cả đó vẫn là sạt lược giống về chơi tại vùng ven chơi tại phật phật mà đã đấy đó từ chỉ mơ nghe từ chỉ bật tiệp bật thọ khnề rồi hai tay thật nã du sạ bay po sầm bò lại sọc cột chậm nát chơi đằng ấy nắng chơi mình trú từ chỉ sờ vắng nâng chậm nát chơi đằng ấy nó bị còn bao chuyện kề ấy sọc cột chẳng nằng vẫn ban lục ta bật thể cha màu bị cọt thôn nắng là mùi hết nè lời ấy lột mà đòn nè cả na chặt là lâu dừng quan tiền là mà sạc cả hết chồng ban chỉ thò mà tiền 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 đập bay chỉ bật tiếp phun phư nó không sinh đàn là chặt phơn tiền phư khăn cay tại bật thua phư đó sinh đàn là chặt khăn khăn nè chẳng niệm quan ກະນະສົມນະມະສະການຖວາຍບັງຄົມຈົ່ມປູ່ປະຈຸມໃບນິປະໄຕຣາດໂດຍສິດໃດກໍລົບຈິດທະລາໂດຍໄກແລງສົມກັບສຸມແປນະມະສະການຈົ່ມປູ່ຈາກຄູນັງລູກຄູໂດຍສິດໃດກໍລົບນັງສົມກັບສຸມແປນະມະສະການຈົ່ມປູ່ລົມຈາ
nâng sâm thơ nơ sĩ kđầy nâng kỳ lực châm phô kạ nà kỳ prà ăn châm rãn phô đã nhận nhóm phút bò rây sát đăng o đại bàn chơ cho rùm khá nông bì thi đăng hai prà bạ đầy mà thơ mộc kàn phân ôm rây chất rọc đâm bây chơ sạc kà rạ bồ chìa khá nông prà bồ đa sát sàn à chơ bần tò tơi phì nhóm kạ nà thơ mạp hiếp nâng cho rùm khá nông tha mạ sạp bài គឺសិក្ដីសបាយក្នុងព្រះធម៌សបាយក្នុងទីនេះគឺសមណោះប្រព្រឹត្តទៅនៅក្នុងមហាកុសលគណៈនៅក្នុងអានិសង្សទាំង5ប្រការដែលចក្រូបានរៀបរាប់តាំងពីដើមរហូតដល់ទី5ក៏ជាទីជ្រះថ្លារបស់ខ្ញុំកណាអ្នកឃើញការដែល ពុទ្ធបរិស័ទយើងបានបោះច្រាស់ទីលានប្រជាចដីមានអានិសង្សទាំង5ប្រការនេះគឺទៅពេញចិត្តបួនហើយមួយទៀតមិនបានក៏ឲ្យចុះទុកឲ្យញាតញោមហ្នឹងទុកឲ្យញាតញោមចុះហើយមួយទៀតគឺនិយាយតែមួយទេទុកឲ្យកណាគ្រប់ព្រះអង្គដែលកំពុងតែអង្គុយនៅក្បែរនេះ បកស្រាយផងដែរដើម្បីបានជាទីសណ្ដាប់របស់ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់គឺនាំឲ្យខ្លួនឯងជ្រះថ្លាហ្នឹងជាអានិសង្ខខាងដើមដែលបានធ្វើឲ្យយើងមានសេចក្តីជ្រះថ្លានៅក្នុងការបោះច្រាស់បច្ច័យដីប្រខើញទៅស្អាតសមសំណំសនួន ប្រគុណរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គជាអគ្គបុគ្គលកំពូលជារតនៈដ៏ឧត្តមឧត្តមប្រសើរថ្លៃខ្ពង់ខ្ពស់លើសលោកម្ល៉េះហើយកាលណាបើបោះទៅបោះកាន់តែស្អាតរៀបចំកាន់តែល្អគឺក៏កាន់តែសមទៅនឹងព្រះគុណរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនឹងដល់តែឃើញនៅ អកប្បកិរិយាមេយាការប្រព្រឹត្តរបស់ខ្លួនគឺការបោះច្រាស់បច្ច័យដីជាដើមនេះទៅក៏នាំឲ្យខ្លួនឯងជ្រះថ្លាហ្នឹងណានាំឲ្យមានសេចក្តីជ្រះថ្លាខ្លួនឯងប្ររូបយកគុណរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនឹងឯងជាអរន្តនាំឲ្យខ្លួនឯងនឹងសប្បាយរីករាយក្នុងអំពើជាបុណ្យកុសលរបស់ខ្លួនដែលបានធ្វើហើយបុណ្យកុសលហ្នឹងកាលណាបើជ្រះថ្លាវាមិនមិនមែនចប់ ត្រឹមតែជ្រះថ្លាប៉ុណ្ណឹងទេបុណ្យកុសលហ្នឹងឲ្យតាមលំដាប់តាមកាលតាមពេលវេលាទៀតនោះនៅក្នុងនិធិកម្មអ្នកសោតញាតញោមធ្លាប់សើដាប់ហើយបុណ្យកុសលហ្នឹងសូមបីខ្លាយជាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធក៏ដោយសារបុណ្យសូមបីបានខ្លាយទៅជាព្រះបច្ចេកពុទ្ធក៏ដោយសារបុណ្យនេះរូបល្អហ្នឹងក៏ដោយសារបុណ្យនឹងច្រើនណាស់ មានហោហែបានបដិសម្ពិទាក៏ដោយសារបុណ្យបានវិមោកសាវៈបារមីញៀនសក់គ្រប់ទាំងអស់សម្លេងនឹងក៏ពីរោះស្រួយល្អដូចជាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាដើមបានក៏ដោយសារបុណ្យហើយបុណ្យនឹងដោយសារអីប្ររពឹងទីនេះគឺសំដៅដល់ការដែលពេញចិត្តរីករាយជ្រះថ្លាបោះចាស់ក្នុងបច្ច័យដីដែលយើងនឹងត្រូវប្ររពឹងទៅនៅពេលបន្តិចទៀតនេះ ណាសូមចូលរួមក្នុងការដោះស្រាយប៉ុណ្ណឹងចុះបានជាធម្មទានដល់ញាតញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់បានជ្រក់នៅក្នុងមលប់ព្រះពុទ្ធសាសនាមានព្រះធម៌ព្រះវិន័យរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជារំនាំឲ្យចិត្តសន្តានរីករាយទាំងពេលចិត្តស្លាប់មិនមានការវង្វេងគ្រប់គ្រប់គ្នាគ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គសូមអនុមោទនីគណាទាំងនៅក្នុងអត្តន័យនៃព្រះធម៌ដែល ហើយបើសៅអ្នកដែលមានអាយុបានបកស្រាយអំពីហេតុតែនាំឲ្យខ្លួនយើងជ្រះថ្លាព្រោះវាឃើញស័ក្តិសមទៅនឹងគុណរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធមនុស្សយើងដែលអត់មានគុណកាលណាគេគោរពបូជាមិនទំនងទេណាញាតិញោមដូចរូបថតរូបថតញាតិញោមណាម្នាក់គេយកទៅគោរពបូជាឲ្យថ្វាយកការៈអីទំនងដែរ អ្នកដតីគេគោរពបូជាសក្ការៈដាក់លើបច្ច័យដីល្អអីអញ្ចឹងអ្នកដតីណាណាក៏គេបូជាទៅរួចទេយើងគ្រប់គ្នាហ្នឹងនឹង
này đào tại rất đam mê tập thể và ông trung miền quân cắt thay mình bàn dạng này căn để bôi chia căn để thưa ở phần đất rất để cô ấy chỉ đặt là chẳng mê mê nè nằm đôi chị dân khởi sạp hơi từ tết Sri Lanka mô này dây phạm nhận nhóm khá ọt chư tì nư bạc bà rong vô tì bạc là bóng khơi ngọt hông ngọt hông tam rụt thọt nâng sọc sức tè mê nâng hay cần lên bạc chân côn cao mặc tiền thông khẳng lư bà rõ nâng ấy mê sọt tiền mê hay bị đàn chứ kì thơ hàng thạc mê nâng thông thông á sức thuộc đồ chì bạc chú rì nhấn sức tè mê sọt nằm ngay khẳng nóng chính chàng thì đàn mọt thuê, cọp thuê, sợ tệ mê mê nóng mê krak krak nó mình mê còn dụng bật sàng sàng thế thì bố chìa bè xa mẹ xa mụt nó ấy dẫn mình chỉ đẹp thà rồi cậu chỉ đẹp thà lùm bốm đôi chìa thà kích mình đó dôn mình cao thà hay ấy ban chìa kì bố chìa bè xa mẹ xa mụt đó mình lắng nó nông tham gia ban tổ khơi chẳng tới ban được khơi không cầm phí đai, sao mai bị đau, bột bò để sạt nên thôi phải chặt đầy mì rọt vôi nữa, mở sân tham mình chưa nó riêng tam cầm phí sân tham mình chưa, đang tại tổ khơi nó Sri Lanka sập ngày đi, nó cua thì chưa, để đòi lại để sẽ để chỉ đẹp là, nằng miền đòi sập ngày hay bậc cao thôm bậc cao sầm rạp đạn, đạn và toàn tự thiệt bảo bóng và hai chiếc phân rùng vuông còn chả đang ấy nè vẫn đang ấy để tâm hồn khẳng khóng mọt khẳng khóng ấy thì đang cổ lôm tờ lơ khẳng chết ấy sẽ đặt máu thà bằng bên choan nó sẽ tệ mệt mê hay khẳng khói và tông sẽ tệ bích sẽ tệ bông rồi nên rồi nào cũng bình đang ấy nâng nâng ấy khơi sẽ đáp ấy nhận nhóm tư bị khmai bị thay bị ấy ấy tư nâng bố chia tổ la đôi bố chia sai co ấy bình tật bình đầy nâng ấy nẹ kháng bẹt sai co tư nâng bẹt phở sừng hư đấy môn đà bông nó bẹt phở lôi ấy vần đó tổ đo nô bị chú đạc la kháng đọc hoạch bố chia bà rạch nâng ấy nâng sự thiệt đo cầm rách nâng giống như ban dường khơi côn này sự thiệt côn này sự đây chú đạc la mên tên hiên lẹt bong ở vệ dạy bẹt bố chia bà rạch nạ trái nâ nâng nhằng nâng côn bọc vợ ông nâng cứ thà căn thì dân bùi chiếc căn thì thơ ở dân chỉ đặt lá ọt miên cận lại nam miên chùm nói xói cua ở dân tơ chặt đê nâng chẳng xùm nhẹn nhóm vụt bò để xạ chỉ đặt lá nâng côn bọc vẹt xa má xàm vụt hay ạ nó mô tình đi nữ dịch đầy lộ nâng khuyên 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 bật tích tiên dân chút nâng xùm ạ nó mô tình đi tờ quên tờ mau tầm bấy căn chùm ra bôn cổ xó lại căn thì chả ra từ tiệm quên tiếng nông bôn cổ xó tư chỉ mùi phong xùm ạ nó mô tình đi nâng nơi miền tiết chân nơi nơi của miền tiết nơi bay tiết ta có thống nhóm có thống nâng vô tì prám ở sau vật thiền sròm khang tà cài quá lần mê á lỡ bài chỉ nhận nhóm tư vô tì môi cả nà xin tiết chân nơi bay tiết nè mượn nè xong khát phán cung nam bồ tát ma sam phật kêu pro chư nhật cha đại sĩ kệ kêu pro chư tla nam sơn kệ tla bậc công chấm phu bồ tát vô tâm lo đại bồ tát ma sam phật lang trung khang trang phái phi chiêm đập bay tam trắc đăng chư bồ tát ma sam phật hai chấm tai đập bay pro sa ta đệ co rui phật cha nô sĩ kệ tục cha phật sang sa miền chấm đốn cha đại sĩ kệ cha tla nâng sông khá thoại vô cùng chẳng phô phá ra dạy sang cổ bà ông tự bác bởi thô cổ bà tập bạc bà thô hai bàn xâm ra chìa phá ra dạy vô cô chìa bà hòn ta hòn tay là hòn sĩ kỳ trật là nâng sông khá thoại vô cùng chẳng phô xâm ra dạy sang cổ bà ông tự bác bạc bù nô khá nông sạch sàn cổ bà tập bạc nâu bà thô rồi bỏ bà sản xuất bột ai cổ rộp bà rộp bà rộp bà rộp nói sẽ kể cho rất là hình chẳng bận tạp về lý tư nhầm cơ nà xôn ọ kè vì nâng ạ bà sao cổ rộp bà ọng tên bà châu ruông
nâng sân tay nơ bật hô chất tham sập bài nơ nâng ốc cá đi kê bần đánh giật nhô mơ bì á sram mơ đi rọt chân ạch chất thả đòi nâng bầm bạch chạy kru sàn sạch chìa đồng biển bật bật tử rụt nốt chân bọn nâng ạch đăng chùm nuôn bật chân bọn đồng bấy dọc mơ đập coi nơ khổng nông bật hệ chất rõ nhưng chân nhưng bọn ai có xâm chữ đọc sài nơ nâng an đi sang rập bọc gà bọc xâm át nơ tì liên bật chết đầy đờ nâng lập mạch chạy bàn ạch đồng cứ bàn bạn hốt ở đó trăng, trăng, anh ấy xong trăng. Hãy bất thiên là trăng khăn cả cao, nó cứ dọc mùi tìm bằng anh. Tìm mùi trăng thả. Nè, khuôn ái nó chết thả. Hãy lục tá nó có dọc tìm trăng. Hãy tìm bày tiết đâm của mà nó chết thả lịch bạc ấy. Nằm ở kê chết thả. Hãy lục mà cho nằm ở kê chết thả chúng ta nè. Thì bị nằm ở cái chất là anh con rộ bọc bà sản mạng sang phố tầm biên và nhà con vị sức tích con nên chị ta bà dân bàn sạc xa đồ chị để con mệt chắc rồi bà ông để kinh nghiệp nhau mình chân tới chắc bằng chất bà bà sản mạng sang phố cứ chị ti chất là cứ chị ti chất là tại bà nghe đại chư thiên hạ ơi, cơ rốt Phật Bạt nơi Phật Thô sát xa nơi Phật Thô rằng cụ đào xa mây dịch cảm đó, cụ đào tam thô nó, rằng nằm ơi nghe đại tây đôi chân nghe khang ắt thân miền ốp bạn để say sát đập nơi Phật Thô, tai được hơi yết ra bớt để chân chư thiên hạ thèm. Để dân gặp thoại bằng cung Phật Sama Sampot nâng tới khởi nhớ được giá bọt được bỏ dân tới nẹ đông cứ bộ bạc này sai bị ở tây tác đô chất đạt sma rạc đầy đạt sma rạc đầy rồi bộ quân nâng thả nó Phật Sama Sampot miền cung đồng lai dạng này nó nâng nẹ đại căn Phật Phật Tát Sá miền sập hiệp rệp xa nâng tuần luân là dây tư căn ở bộ mặt ái ấy nâng bà em là hai em chẳng nâng dân vun kê dân nằm ở kê chìa thá kê để xa tự dân đâm dân chạy dân đi hết nâng kì dân nâng bán cổ rốt Phật Bát Tử Tám Phật Tử Vạch Chân Hạ nâng nâng sẽ đầy thay thân ô rồi bó Phật Sama Sang Phật Đạo Sâm Đại Chân nâng tới nâng dân nằm ở dân nằm ở nạc đất tính kê chìa thá nâng chìa thá tạm dân tỏ nâng nạc đầy nằm ở kê chìa thá nâng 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 Phật Sama Sang Phật Đạo Sâm trung sâm đại thà biểu bày đôi chữ đại sma ở đây cứ đại căn chia cột sol ở bờ nẹt đời thà cột sol để mình toàn ao phơi đó là phải khơi ít rồi nha bờ rồi bờ chân chia thành chân tới anh đang cam lọ cam bịa tay tạ đến căn từ khơi cứ đại sma ở đây bờ bọc cỡ ao bọc cỡ chia thành tam trời anh đang chùa nani cam đang bình chân cam nằm toàn ban chùa bật tre nó sẽ cái đây là o thế nó mình tan khơi thế nó được trong nhà thà nó mình sợ để bạn đau anh đang chìm mùi lột chắc rồi hàng đấy anh đang chiu chiu bạn đau mà đó là khơi như vậy ra bật lột lo trầm tư nó thà nó chết thay khăn anh chết thay bật tỉnh mà đó ông tỉnh nói và hai chị cọ xoay phía tây tạ về việc bọn ông ơi phơi về nó nghe giống thế này bây ơi phơi tỉnh đoan tỉnh đó anh khơi cái lo can là lo can để chết thay những trong cái này xin chịu bỏ trái tới này xôm anh nằm một tình xôm anh nằm một tình rung chạm snap rồi thôi chơi bàn to bật hàng ta hâm mèn sáng cái hàng sa ra nàng kia cha mẹ